When they saw the courage of Peter and John, they were astonished, and they took note that these men had been with Jesus. Acts 4, verse 13. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Daring Selection was written by Bill Crowder and read by Wes Ward. Acts chapter 4, verses 1 through 2 and 5 through 13. The priests and the captain of the temple guard and the Sadducees came up to Peter and John while they were speaking to the people. They were greatly disturbed because the apostles were teaching the people, proclaiming in Jesus the resurrection of the dead. Now picking up at verse 5. The next day, the rulers, the elders, and the teachers of the law met in Jerusalem. Annas, the high priest, was there, and so were Caiaphas, John, Alexander, and others of the high priest's family. They had Peter and John brought before them and began to question them, "By what power or what name did you do this?" Then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, "Rulers and elders of the people, if we are being called to account today for an act of kindness shown to a man who was lame and are being asked how he was healed, then know this, you and all the people of Israel. It is by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, but whom God raised from the dead, that this man stands before you, healed. Jesus is the stone you builders rejected, which has become the cornerstone. Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved." When they saw the courage of Peter and John and realized that they were unschooled, ordinary men, they were astonished, and they took note that these men had been with Jesus. Daring Selection, written by Bill Crowder. As Franco Zeffirelli prepared to film his critically acclaimed version of Shakespeare's Romeo and Juliet, he made a daring decision. He chose two unknowns to play the lead characters and insisted they be close to the age of the characters as Shakespeare had penned them. Zeffirelli ultimately selected 17-year-old Leonard Whiting as Romeo and 16-year-old Olivia Hussey as Juliet. Some might think that Jesus took a similar risk with the selection of his disciples, who later took his message of forgiveness to the world. That's when the religious leaders arrested and questioned some of them. Then Acts chapter 4, verse 13 says, "When they saw the courage of Peter and John and realized that they were unschooled, ordinary men, they were astonished." Any assumed risk was more than overwhelmed by the real story behind these simple fishermen. They took note that these men had been with Jesus, the text says. The seemingly unqualified disciples had not only been with Christ, but they also had his promise to be with them always. We share that promise as well and can be assured that in his presence and with his grace, no task set before us will be too great for him. Let's pray. Dear Jesus, we're all faced with what feels like risky decisions in life. Sometimes we cower in fear, and sometimes we forge ahead on our own without you. Would you teach us to hear and trust your voice, telling us which way to go, and then to move forward with boldness and faith, knowing that when you call us to something, you will be faithful to guide us through. Thank you, Lord, and it's in Jesus' name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. When you have felt overwhelmed, how have you typically responded to the pressure? How might you invite Jesus to help you during those challenging times? A kangkum a kmal ungil er a health el iasai, e ng di te betok el chad a kora beot a rengrir el menga kangkum. Rengrir e ng diak a ngerang el ngar er a kangkum el kirel a health er tir. E diak lodengei, a kangkum a kmal beot a rengud el ngii el iasai, le ng beot el kall, e ng di ng kmal klou a rellii er a health er a chad el blechoel menga kangkum. Aika kid a ikel bebil er a ikel klungiolel a kangkum a longa a chad a kangkum el kirel a health er ngii. Me a kot, a kangkum a torob a techellel a secher er a chelsel a ngurd el domekedong er ngii el kmo arteriosclerosis. Arteriosclerosis, sel lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok. E tia kmal mekngit e kmal kengaol, le lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok er a chad, e tia a uchul e ng sebechel heart attack a chad, me a lechub e ng stroke. Ongeru el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el menga kangkum el mo smecher er a secherel a high blood. Me a lechub e a chad el smecher el high blood a longa kangkum e ng sebechel nguu a high blood er ngii el mo er eou. Omlak em high blood el orrenges er tia el uleklatk e bo blechoel menga kangkum. Ngii di lak el mecheroch el odimem. Ng llechul a ungil health er a hospital me a klechad el diak lungil donga mecheroch el uldimukl er a rengalek. A rengalek a di ngalek e kede omeksau er tir el menga beralm, mo lekngakl a techellel a meklou el secher el mo er tir a lorael el mo meklou el chad. Ongedei el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo mechitechut a chiuesel a bedengel. A ngklel tia el secher a osteoporosis. Omengelel a kangkum a sebechel mo kokil smisichii a chiuesel a bedengel a rubak me a mechas el menga kangkum me a ngii di el chad. Rubak me a remechas sel lorael el mo meklou el chad me a chiuesir me ng merael el mo mechitechut. Ng omengelel a kangkum a mo sebechel ngosuterir a remechas me a rubak, me a remeklou el chad me a rengalek el mo mesisiich a chiuesel a bedengir. A ulebongel el klungiolel a kangkum, omengelel a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo smecher el sukal. A kangkum a kar el kall, a kangkum a kar el kall, el lemeketeket a chad el menga kangkum e ng sebechel el ngar er ngii a rellii er a health er ngii, er a klechad er ngii. Kangkum a kora beot a rengud er ngii el kall, me ng di ng kmal ungil er a health e beot a doruul er ngii. Me a kot, a kangkum a sebechel el odoim me a lechub e ng salad el obengkel a ngii di el consommé, me a lechub e ng meat, me a lechub e ng malk, me a lechub e ng ngikel. Dirrek el sebechem el meltii el obengkel a malk, me a pork, me a beef. E dirrek, kangkum a kmal ungil el obengkel a uasech, omoruul a uasech el malk, me a lechub e ng ngikel, me a lechub e ng meat, e bo blechoel oldak er a kangkum er a odimiu. A ulebongel, a kangkum a kmal ungil el obengkel a steak. Kangkum steak a kmal ungil. El sel eru el 2 weeks el mo, el sel a ta el Sunday, e kuk mo ngak a kangkum steak, e ng kmal ungil er a health er kau. Bo blechoel menga kangkum, mereched a rellel, e kmal ungil er a health el iasai, me ng kora beot a rengud er ngii el kall, e kmal klou a rellii er a health er kid. Ke kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a klungiolel a omengelel a kangkum. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a public notice from the Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply pharmaceutical and medical supplies to MHHS for fiscal years 26 and 27. Specifications for needed items will be available after August 15th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number, 680-767-2552. Fax, 680-767-1016. Email, charnels@palaugov.org. This is 100% funded by ROP Hospital Trust Fund and U.S. federal grant. Invitation for bid number IFB 26-25. Public notice is from August 1st, 2025 to August 15th, 2025. Bidding period is August 16th, 2025 to September 16th, 2025. Opening date will be September 17th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on September 16th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. This is a public notice from the Bureau of Human Resources, Republic of Palau. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Bureau of Public Health and Human Services with Palau's immunization information systems. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Palau Health Infrastructure Federal Grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on August 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-45. Public notice is from August 4th, 2025 through August 18th, 2025. Bidding period is August 19th, 2025 through September 2nd, 2025. Bid opening will commence September 3rd, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Division of Project Management under Bureau of Budget and Planning with traditional knowledge consultancy. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the UNEP CIS PAC 5 federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on August 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-47. Public notice is from August 4th, 2025 through August 18th, 2025. Bidding period will be from August 19th, 2025 through September 17th, 2025. Bid opening will commence September 18th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a public notice from the Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply housekeeping and feeding program supplies to MHHS for fiscal year 26 and 27. Specifications for needed items will be available after August 15th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the ROP Hospital Trust Fund and U.S. federal grant. Invitation for bid number is IFB 27-25. Public notice is from August 1st, 2025 to August 15th, 2025. Bidding period is August 16th, 2025 to September 16th, 2025. Opening date is September 18th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on September 6th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Kemeldilel a Rechedebechei Ananias Bultedaob. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbai er a Tonget Yosiyuki Sungino, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Koel Dulei Subris, me a Rebuuch Celestino Malsol, el kirel a kemeldilel a Rechedebechei Ananias Bultedaob. Me a kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a August 16, 2025, el Sebadong, er a beluu er a Ngchesar. E a bedengel ngika el rubak a mo tuobed er a morgue er a 7:30 a.m., e melemalt el mo er a ikelesia er a Protestant el ngar er a Ngerngesang, e a uriul er a ikelesia, e ng mo ultab er a blai er a Iebukel er a Ngchesar, el telkib, e mochu er a bai er a Oldiang, e mengemeldiil el mo telial sils, e mochu er a ked. Me aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el beluu, me moutekangel el oitii a chelsengmiu, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Ruchelmiich Remoket Markub, me a Obilbachel Mary Osima, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Chol aki mesubed er kau el Ngirachesebres Brownie Salvador, me mosubed er a rebebil er kau er tia el chelebuul. Ngkeklau e te sbadel a rengelekel a Yosteru, Yosiharu, Yachio, me a Sisuka. Rengelekel a Bekurrou er Iungel, Kadoi Meresebang, me a Ngetuberrai Adriano. Rengelekel a Deltang, er a Dirraingedengir Tomasa Rechesengel, me mosubed er a rengalek. Rengelekel a Ngirailemesang, er a Sus me a Marciana, me mosubed er a rengalek. Rengelekel a Ngeldei, er a Skiukl, Obdulia Malsol, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Misao Subris, er a Theodosia Kuartei, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. E a tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Skiukl, Toriang Debengek, er a Mahensia Ingais, me a Leo Debengek, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a dirrek el rengelekel a Bultedaob, me a Ngiramechelchalb, el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A osisiu el subed er a kemeldiil a mo er a rengelekel a Blesoch, rengelekel a Kadiasang, me a rengelekel a mle Sumech Melilt Manuel, el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a France Delus, er a Recheruang Aaron France, me a Lucia France, me a dirrek el rengelekel a Mereb Edesomel, er a Chelidechedong Pedro Mereb, me a Mihaina Shiro, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirrabang Veronica Sengebau, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a ongingil tia el subed, e ngak el Obechad Yosiyuki Sungino, me a Obechad el Dil el Miriam Etumai, a mesubed er a Ngirobedii Davis Rekemesik, me a Dirrobedii Francisca Ngiralemau, me mosubed er a rechedad me a rebebil er kid er a Okelang er a Ngerchemai, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, e aki kmal aiamar, e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E tirke el kuk mo diak el sebechir el mei, a kmal di ungil besul, e di dolemolem el melemosem er kid el oba budech me a bltikerreng, e dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang. Adelbai er a Merab, Felix Okabe. Tia tokubets el sbedek, ngak el Adelbai er a Tonget, Yosiyuki Sungino, el mo er tirka el beldukl a ngklir er eou el kmo a ta er kid er a Rechedebechei Ananias Bultedaob a mla mo smecher, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a bai er a Odilang er a beluu er a Ngchesar er a August 16, 2025, el Sabadong. Me a kulengit a ngeso er kau el Ngirokebai Nelson Masang, me a Ngedekuil Rusiang Timarong, me mosubed er a rebebil er kid er a Etumai, e mei me mchelmengemam er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, Adelbai er a Tonget, Yosiyuki Sungino. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Rutecheraar Reinhold Ngiratiou, me a Kebesang Etei Tiobech, el mo er a rokui el chedemam er a secherel a Rechedebechei Ananias Bultedaob, el mlo smecher er a July 20, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldiil me a cheldecheduch el mo er ngii er a August 16, 2025, el Sabadong. Ng tuobed el mo er a ikelesia er a Ngchesar er a Ngerngesang, e mo kloi er a blai er a Iebukel er a Ngchesar, e mochu er a bai er a Oldiang, e mengemeldiil, e mo medakl er a ieta sils. Me a le uaisei aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el bek el beluu. Me a Ngkeklau, aki mesubed er a rengelekel a mle Skeiukl Toriang Debengek, me kau el Mahensia Ingais, me a Legislator Leon Debengek, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kebesang Etei Tiobech, mosubed er a rengelekem, me a rengelekir a rechedam, e mei me dekaingeseu. Ritsko Mira me a Rebecca Jacinto, mosubed er a rengelekiu, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Berta Melelm, e kau el Emi Melelm, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Treked Isims, e kau el Juliana Bruce, me a Liz Isims, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed a Justina Salvino me a rengelekel, e mei me dekaingeseu. Fermina Donatus me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Lucinio Isidoro, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Lemei, kau el Yana Michael, me a Dilkokok Rufina Lemei, mosubed er a rengelekiu, e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Koichi, me a Bedasto, me a Teodora Koichi, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Lourdes me a Claret me a Telab, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Ongrung, e te sbadel a rengelekel a Nina Sechei, er a Deborah Nakata, rengelekel a Emma Ultirakl, er a Ngiraked Haruo, me a Diriou er a Chelluul, rengelekel a Salvador Ongrung, kau el Eduel Ongrung, mosubed er a ruchellem, e mei me dechachelim. Me kau el Roman Ongrung, me a Rosania Ongrung, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Babul, kau el Karen Colette Mira, me a Eleanor Kasue Ueki, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er kau el Ngiraiderbei Sabo Bultedaob, me mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er kau el Ebekeu Tad Ngiramengior, me a Melik er a bita el beluu, Justina Remarui, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil me a cheldecheduch er ngka el ta er kid er a Rechedebechei Ananias Bultedaob. Ngardmau, aki mesubed er kau el Cherrengas Lucio Ngiraiuet, mosubed er a rechedad me a rebebil er kau, me a rengelekel a Jacob Pedro, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel me a cheldecheduch er ngika el ta er kid. Imeliik, aki mesubed er kau el Ebil Erbai Omeroll Simer, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Heili Cheriich, me mosubed er a rechedam e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er kau el Rubas Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Esther Kosiba, me a former Ambassador Joshua Kosiba, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rengul Ruchel Herman Omelau, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Augusta Kintaro me a Thomas Patris, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er kau el Obak el Chol Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak Keiko Bedor, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Uchelmekediu Susumu Mori, me a Uchelbil Monica Ichiro, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Angaur, osisiu el subed a mo er a Dirremadeliang Katan Telei, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng kmal klou a tereter e betok a chelsang, me a mo diak el sebechel el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. A Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang. Signed, Ruth R. Reinhold Ngiratiou. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil er a Rechedebechei Ananias Bultedaob, el oltobed er ngii a Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Ruth R. Reinhold Ngiratiou, me a Mad er a Isis Charlie Adelbai, el mesubed er a kebliil er a Ilulk el kmo a kemeldiil e cheldecheduch er a Rechedebechei Ananias Bultedaob a mo er ngii er a August 16, 2025, er a bai er a Ngarcholdiang. A bedengel ngika el rubak a tuobed er a morgue er a 7 A.M. el mo er a bai er a Iebukel er a Ngchesar, e mo tuab el 3 el bung, 30 minutes, e mo merek e mo er a bai er a Ngarcholdiang, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mo medakl er a keb er a ngar er a 2 el klok, 2 P.M. Me le uaisei a kebliil er a Tebei, e aki mesubed er a Rungullau Aloysius Alons, me a Paulina Meluus, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelsang. E a kebliil er a Otong, e aki mesubed er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil er a Otong el Juliana Ongalibang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Beches el Rengiil er a Kerai Kamsek Chin, me a Dilbuked el Tina Salii, me a Dirrengas el Setsko Techur, me dechachelim er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Seba Uaikasang, me a Madechol Marbou, me a Imerur Ignacio Rengulbai, me a rengelekel a Maudiong, me a Mary Aguon, me a rengelekel a Tomiko, me a rengelekel Olngellel, me a Stomi Naruo, me a Maria Hapson, me a Martha Dever, me a rengelekel a Bertha Mlelm, me a Tered Isims, me a Paulina Telames, me a Hermana Telames, me a rengelekel a Soala Daob, me a Decherong, me a Ingais, me a Dilchur, me a rengelekel a Omisong, me a Chedesomel, me a Iekar, me a rengelekel a Iungel, me a rengelekel a mle Skiukl Toriang, me a Ngiramechelchalb, me a Bultedaob, me a Justina Ngeluk, me a rengelekel, me a rengelekel a Belsechel Philip, me a rengelekel a Kelaulbai Tiob, me a rengelekel a Koichi Lemei Omengolbai, me a rengelekel a Bekebekmad, me a rengelekel a Kadiasang, me a rengelekel a Iskaua Arbedul, me a rengelekel a Ngiralulk, me a rengelekel a Ngirailemesang, me a rengelekel a Deltang, me a Skiukl Obtui Malsol, me a rengelekel a Ngeldei, me a rengelekel a Tiuk, me a rengelekel a Sobia. Kom kmal mesulang, me a remo sebechir el mei me dechachelim er tia el chelsang. Signed, Adelbai er a Ngeldei Antonio Bells, Ruth R. Reinhold Ngiratiou, Mad er a Isis Charles Adelbai. Subed er a kemeldiil. Osisiu el subed er a kemeldilel a Rechedebechei Ananias Bultedaob, a loltobed er ngii a Esebei er a Ibedechang Helbert Terong, el mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Ngcheangel, aki mesubed er kau el Inauo Sebaklim, me a rengelekel a Llull er a Obak Rusong Teruo Tiokai, Uodelchad Harumi Inauo, Ulengchong Antonio Iechad, me a Kalista Mokisang. Ollei, aki mesubed er kau el Rteruich Harper Skang, me mosubed er a rebebil er kau. Ngerchelong, e ak mesubed er a Rubasech Subediang Ubedei, Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, me a rengalek er a Berrak, me a Ilachebis Hermina Saiske, me mosubed er a rebek el chedad. A Ngaraard er a Chol, e ak mesubed er a Tia Skeras, me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Ngiramedalabai Besebes Osarech, er a Harry Besebes me a rebebil er kau. Chelab e ak mesubed er a Ngirarois Francis Kib, me a Ebil er a Rois Mihaina Temarsel, Esebei er a Kldung Edwin Chokai, Uong Harvey Ngirairikl, Ebil er a Skesang Baklai Temengil Chilton, me mosubed er a rechad. Aki dirrek el mesubed er a Basilia Temael, me mosubed er a rengelekel a Petrus Bels, rengelekel a Tosko Ikiasang, rengelekel a Saikemal, rengelekel a Blaluk, rengelekel a Idib, rengelekel a Subris Ermang, rengelekel a Ulechong Amalei, er a Rerbechor Kesadel Laurentino Ulechong, me a rebebil er kau, Erdang er a Iterir Yutaka Mengloi, me a rebebil er kau, Ngoakl Argasius Ngiratrang, me a Batilda Krebs, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er tia el chelebuul. Ngebuked e ak mesubed er kau el Dirraturachel Dilboi Matul, me a Keraremiou Columbus Sakuma, me mosubed er a rechedad. Ulimang e ak mesubed er a Dirrachau Emerita Kerradel, Ilolang Miako Andrew, Ngirairung Isak Soaladaob, me a Kalista Sie Humiuo, me mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Ngkeklau ak mesubed er a Adelbai er a Merab Felix Okabe, me a Karen Sungino Mira, me a rebebil er kemiu. Dil Hanai Ngais, me a rebebil er kau, Recheruang Aaron Franz, Jackie Franz, me a rebebil er kemiu. Ak dirrek el mesubed er kau el Jacinta Stefanus, me a Rutecherchar Reinhold Ngiratiou, er tia el chelebuul. Ngiwal e ak mesubed er a Miss Antonio Bells, Ngiraibai Gregorio Decherong, Ngiraiderbei Sabo Bultedaob, me a rengelekel a Umerang Teliu. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Modekngei Olkeriil, rengelekel a Odeu Rengul, er a Magdalena Ngeuakl, me a Aisling Ngeuakl, me a rengelekel a Iaoch, er a Elia Iaoch, me mkasbesubed el bek el chedad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok ak mesubed er a Secharuluong Teodoro Rengulbai, me a Juana Rengulbai me a rengelekel. Ngirmang Moses Cheludong, Dirrengir Dimau Murako Kitalong Osiar, me a Mihaina Hiromi Rdiall, me mosubed er a rebek el chedad. Ngchesar ak mesubed er kau el Uodelchad Ilong Marsil, me mosubed er a rechedad. Oikull e ak mesubed er a rechedemam er a medal er a Oikull. Ngatpang e ak mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, Bechekeldil Eva Kiota, Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dilbedul Derbei Blodak, me mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Imeliik e ak mesubed er kau el Maria Decherong Simer, me a Mariko Joseph, me mosubed er a rechedad me a rengalek. A rengar Oreor e ak mesubed er a Pilom Temengil, Obkal Rekemesik me a Luis Kalu, Kasuye Ueki me a Junior Ueki, rengelekel a Saruang Bekebekmad, rengelekel a Ngirchedok Remoket, rengelekel a Harumi Kloulubak, Floriano Buikespis, Masahiro Daniel, rengelekel a Florencio Delong, rengelekel a Bandemal Ngeuakl, me a rengelekel a Rirou, er a Florencia Rirou, me a rebebil er kau, me mkasbesubed el bek el chad er tia el chelebuul. Me a le uaisei a kulengit er a rechedemam el ulebas a ngklir er tia el sbedel a kemeldilel a Rechedebechei Ananias Bultedaob, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rechedad, e mei me dechelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang. Esebei er a Ibedechang Helbert Decherong. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rurtii Feliciano Watanabe, Rebelkuul Felix Osilek, Ngiradongs Silverius Besong, me a Melik Siskatkel, el mo er a rokui el chedemam er bab me a eou el daob, me a rokui el ngalek er a Iebukel er a Ngchesar el kmo a ta er kid er a Rechedebechei Ananias Bultedaob a mlo smecher, me a bedengel a ngar er a morgue. A kemeldilel ngka el rubak a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sebadong el August 16, 2025. Me ng mo tuobed er a morgue er a 7 el klok er a tutau, 7 a.m., el di melemalt el mo er a Evangelical Church er a Ngchesar, e a bo lemerek e ng tuobed el mo er a blai er a Iebukel er a Ngchesar el bekord el 3 el bung, e tuobed el mo mengemeldiil er a bai er a rengar Oldiang el mo ieta sils, e mo medakl er a klou el olekull er a Ngchesar. Tiang a kemeldiil me a omengkad el blals el obengkel a cheldecheduch. Me a le uaisei a ki kmal olengit er a rokui el chedemam er bab me a eou el daob, me a rokui el ngalek er a blai er a Iebukel er a Ngchesar el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a beluu er a Chol e a ki mesubed er a rechedemam er a blai er a Ongelakel, me a dirrek el Ngirachesberes Brownie Salvador, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngiwal a ki mesubed er a Ngiraderbei Sabo Bultedaob, me a Obak Kaleb Dulei, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok e ng sbadel a Ngiraisau Basiano Kitalong, me a Emtuker Tina Francis, e olengit me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a telungalek er a mle Rechedebechei Tmilchol, er a rengelekel a Ngesuall, me a dirrek el Gabrina Idib, e olengit me mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Techedbos me a Luatelei, me mosubed er a rechedad er a Ngermadeliang, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Remdachel Pastor Billy Kuartei, me a Ebil Veronica Masayos, e olengit me mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Airai a ki mesubed er a Ngiraked Robert Ngirblekuu, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Kerungil Marcelino me a rengelekem, me a rengelekel a Rolmii Sidoi, me a rengelekel a Makasar Sikiang. Ngardmau a ki mesubed er kau el Kmederang Jani Tudong, e olengit me mosubed er a rechedad er tilechang, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, me a Odam er a Maireng Malsol er tia el chelebuul. Ngatpang e ng sbadel a rengelekel a mle Rechedbechei Osilek Dulei, er a Rebelkuul Felix Osilek, me a rebebil er kau. A ki dirrek el mesubed er a Sechuas Ngirakesol Maidesil, me a Rideb Okada Techitong, e olengit me mosubed er a rokui el chedad er tilechang, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Lilian N. Marsil, me a rebebil er kau. Aimeliik a ki mesubed er kau el Idolodaol Absalom Ngiraklang, e olengit me mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Kldnguul er a Chebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, e olengit me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed el mo er a Olikong Delboe er a Ngermid, e olengit me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el kmal mesubed er kau el Sumech Blodak me a rengelekem. Ng dirrek el sbadel a Uodelchad Isikl Hika me a rengelekem, Pilom Temengil, Baklai T. Chilton, Jackie France, Ebil Iechad Mitoko Skiwo me a rengelekem, Hana Bultedaob, Kiomi Isida me a rengelekem, Julie Saburo, Mihaina Erungel me a rengelekem, Lorenza Ise me a Lili Madris, Berimun Okabe, Fuana Ngiromlei, Yuria Techur me a rengelekem, Gloria Oseked, me a Dilmers Olkeriil, Grace Kladikm me a Prima Oib. Ng dirrek el sbadel a Geliard Kladikm me a rebebil er kau, Liberio Chisato, Paul Kitalong, April Watanabe me a rebebil er kau, Kerwin Ishida, Brian Ishida, me a Lincoln Ishida, Jerome Temengil me a rebebil er kau, Caleb Udui Junior, Dexter Temengil me a Jani Kintaro. A Beliliou a ki kmal mesubed er a rengelekel a Sadako Madris, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang el rokui, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid me a beluad er Belau. Signed, Ruti Feliciano Watanabe. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Ngirmang Moses Uludong, er a kebliil er a Ngermadel er a Melekeok, me a Ngiraiderbei Sabo Bultedaob er a kebliil er a Derbei er a Ngeruliang, el mesubed er a rokui el chedemam er a Belau el rokir er a kemeldilel me a cheldecheduch er a Rechedebechei Ananias Bultedaob. Tia el kemeldiil me a cheldecheduch a mla moterekokl el mo er ngii er a Sebadong el 16 el kebesengil ongeai el buil, August 16, 2025, er a bai er a Mechuang er a beluu er a Ngchesar. Me a Melekeok a ki mesubed er aika el edei el telungalek er a Ngermadel er a Mesengebang, Iblai me a Uchuladoko. E a Mesengebang e ng sbadel a rengelekel a mle Isebong Diraibuuch Kitalong, rengelekel a mle Isebong Lal Basiou, me a rengelekel a mle Isebong Keringeliangel Omengkar, me a rengelekel a mle Ngirmang Ngima Kitalong, a rengelekel a Desull Lieb, a rengelekel a mle Dirrengas Kliu Sakuma, a rengelekel a mle Bechekeldil Isau Debelbol, a rengelekel a Aiko Bingkelang, a rengelekel a Hatsko August, a rengelekir tirka el mla obas a ngklir, a sbadel e ongtiall el mei me dekaingeseu er tia el chelsang. A telungalek er a Uchuladoko e ng sbadel a rengelekel a Tirailals, Oukerdeu, me a Ngiraiuetechong, me a rengelekir el uldimukl er a rengelekel a Franz Pelloi, Ubal Tellei, Antonio Pelloi, Benita Pelloi, me a Genaro Pelloi. E a telungalek er a Iblai e te sbadel a rengelekel a Ongelungel, Semkel, Sairong, me a rengelekel a Dirrebes Tmilchol me a rengelekir, er tia el kemeldilel me a cheldecheduch er a Rechedebechei Ananias, el mo er ngii er a Sabadong, August 16, 2025, er a bai er a Mechuang er a Ngchesar. A beluu er a Melekeok, e a Ngirmang a dirrek el mesubed e olengit a ngeso er a rengelekel me a rebebil er a Berobesong Omenged me a Chelechuus Tekoi el demerir a mle Ngirmang. A Pastor Hubert Chelechuus me a ruchedam me a ruchellem a kmal ongtiall el mei, e kede chelim e kaingeseu. E a Ngcheangel e ng sbadel a rengelekel a Techekii Takao me a Bechab Hans Takao, me mosubed er a ruchedam me a rengelekiu. A Ngiwal e a Ngirmang a tokubets el mesubed er a Sikesol Alfonso Llecholch, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekem, e mei me desa tia el ulebongel el chelsengul a Rechedebechei Ananias. Aki dirrek el mesubed er a Ngiraiderbei Masasinge, me a rechedad er a Derbei, el dekaukebliil, me mei me de chelim er tia el chelsang. Ngchesar e ng sbadel a rengelekel a Ulang Oilouch, er a Mad er a Olouch, Reynold Oilouch, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu. A Oldbab me a Dirrebes Rosita Saburo, me mosubed er a rengelekel a mle Dirrebis Medaliual Cheltuk, me a rechedad er a Kedelblai, e mei me dekaingeseu. A Imeliik, e ak mesubed er a Obak Teruo Rengulbai, me mosubed er a ruchedam me a ruchellem, e mei me desa tia el kemeldiil e cheldecheduch er a Rechedebechei. A Beliliou, e aki mesubed er a Obak Teruo Rengulbai, me a rechedad er a telungalek er a Medaliual. Ng klemengetel a subed a uchul, me ng mlo diak el sebechel el obas a ngklir a rokui el chedemam, me aki olengit me moutekangel el mei me dekaingeseu, e a blo lak el sebechiu el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. Sain, Moses Uludong, Ngirmang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Bubble Dub Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. What will the meeting look like? I'm Paul Stevens, Fox News. President Trump expected to meet in person with Russian President Vladimir Putin on Friday in Alaska to talk about a possible peace deal between Russia and Ukraine. Fox's Lucas Tomlinson at the White House explains if Ukrainian President Volodymyr Zelensky will be invited as well. The White House says it will just be President Trump and President Putin meeting face-to-face in Alaska, although Vice President J.D. Vance, eventually, Zelensky and Putin will need to meet face-to-face. This is something where the president needs to force President Putin and President Zelensky really to sit down to figure out their differences. Ahead of the summit in Alaska Friday, Russia continues launching drones into Ukraine. Putin has rejected Trump's calls for a ceasefire for months. Russia wants more territory in eastern Ukraine's Donbas region, where most of its minerals are located. It's unclear how any potential deal with Russia would impact President Trump's mineral rights deal with Ukraine. Friday's get-together looks to be the first in-person meeting between the leaders of the U.S. and Russia since Moscow launched its invasion of Ukraine back in 2022. Meantime, Ukraine's top U.S. diplomat saying her nation will be praying for a ceasefire to come after that meeting of American and Russian heads of state. Ukraine's U.S. Ambassador Oksana Markarova said on CBS Face the Nation she hopes President Trump and sanctions imposed end the war. It's Ukrainian citizens, Ukrainian cities, Ukrainian defenders on the front lines, Ukrainian children who suffer every day. So yes, we want Putin to stop. The White House said it is open to adding Ukraine's President Volodymyr Zelensky to the Alaska meeting. Should that happen, Markarova said, he is ready to be anywhere to advance the agenda of peace. Zelensky says there is no path toward the war's end that will include Ukraine giving up any of its land to Russia. Gurnal Scott, Fox News. America's listening to Fox News. Iran is threatening to block a U.S.-sponsored trade corridor near the Europe-Asia border. Details from Fox's Chanley Painter. The move comes hours after it was outlined in a peace deal between Azerbaijan and Armenia. The proposed route would help transport goods and other resources. It's unclear how Iran would block the corridor. Tensions between the U.S. and Iran have been high since President Trump ordered strikes on Tehran over its nuclear facilities. Now, Iran says that corridor could open the way for NATO to position itself, quote unquote, like a viper between Iran and Russia. ICE officials arresting a child predator in Rhode Island after police there released him back into the community after he was originally arrested. ICE says it immediately issued a detainer for the suspect, only to have it ignored. Thankfully, federal agents were still able to find Josue Santiago Perez Gomez after he was released, get this, locally on bail. ICE says Josue Santiago Perez Gomez is a Guatemalan national who entered the U.S. illegally, but the feds aren't sure where or when he came through. The suspect's attorney has not responded to our request for comment, but the Boston Globe quotes the lawyer as saying, "Mr. Perez Gomez has a clean record and maintains his innocence, as is his right to do so. He was released on bail with conditions and would have remained on bail, complying with those conditions until he was given his day in court. ICE has deprived Mr. Gomez of those rights." And that's Fox's CB Cotton. Six people, including a 5-year-old girl, all wounded in a shooting in Baltimore. Gunfire breaking out last night as folks gathered for a block party. The 5-year-old girl was hit in the hand. Her injury does not appear to be serious, but one victim is listed in critical condition and underwent surgery at a hospital. No suspects have been arrested in connection with the shooting. The incident remains under investigation. I'm Paul Stevens, and this is Fox News.